jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, neˇ kuˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh chaw awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ leh a viˉ a naˉ laˇ sheˍ teˇ geh g'a mawˬ daꞈ sheˍ awˬ bon uiˍ jaˇ leh. He would like to thank everybody that's here, the COS leaders and everybody that's here in this evening. Yaꞈ nyi 5 haˍ pa 4 nyi, 2023 hkawꞈ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ cawˬ lo California Visalia lo chehˇ sheˍ, teˇ g'aˇ le le chehˇ lo ka te cawˇ nyi ngawˬ a te awˬ leh Laˇ huˍ yaˇ a sawehˇ lo hk'aˬ nyiˇ cuˇ naˍ maˇ shiˍ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo maˇ g'a laˇ. Yaꞈ nyi a nyi cuˇ g'a laˇ sheˍ hkawehˇ te sheˍ awˬ lawn a viˉ a naˉ teˇ hpaˍ haꞈ a ciˉ kaˇ cawˬ gaˇ yaw leh. And this evening, he would like to, you know, share some of these stories through the traditional, kind of like a folk tale in a way to, you know, it's very similar to kind of like a poetry, and he would like to, you know, share that with us in this evening. Ve se nyi nya e, kehˬ se vawˬ ve nyi ma oˬ, laˇ oˬ miˬ ka yaˇ ve cawˬ vawˬ hkawˇ oˬ ve teˇ hpaˍ oˬ, neˇ oˬ miˬ nuˇ yaˇ oˬ ngeh cawˬ vawˬ hkawˇ miˬ ve a oˬ, laˇ oˬ miˬ ka yaˇ k'awꞈ nyi a suhˉ k'awꞈ co vawˬ k'awꞈ taiˍ ma awˬ leh, chi nyiˇ a nawˇ chi taiˍ liˇ vawˬ ma vawˬ leh, miˬ taiˍ oˇ miˬ taiˍ vawˬ shuˍ maˇ jaw oˇ miˬ taiˍ oˇ miˬ nuˇ vawˬ hkeh maˇ jaw meh. Ha meh a nyiˇ co kehˬ shehˍ ve nyiˇ vawˬ nyi co maˇ loˍ gaˇ leh, chiˇ mawˬ k'awꞈ vawˬ cawˬ leh nyi laˇ piˇ jawˇmawˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ leh, hkawˇ uˉ mawˬ jiˬ vawˬ yiˬ loˍ gaˇ leh, hkawˇ miˬ miˬ jiˬ liˇ vawˬ yiˬ loˍ gaˇ leh, mawˬ jiˬ mawˬ maˇ dehꞈ oˇ miˬ jiˬ liˇ miˬ maˇ vawˬ dehꞈ loˍ gaˇ leh, ve se nyi nya e, uˉ chiˇ mawˬ g'a vawˬ yiˬ sheˍ ve awˬ leh, laˇ oˬ miˬ ka yaˇ oˬ hkiˬ miˇ vawˬ shuˍ maˇ g'a loˍ, laˇ oˬ miˬ nuˇ yaˇ oˬ laˇ miˇ vawˬ hkeh maˇ g'a oˬ meh. Uˉ chiˇ miˬ taiˍ vawˬ cawˬ leh shuˍ sheˍ ve, laˇ chiˇ miˬ taiˍ liˇ vawˬ hkeh sheˍ ve awˬ leh, laˇ piˇ jawˇmawˇ hpaˍ oˬ ca puˍ vawˬ maˇ htaˇ miˬ sheˍ ve, teˇ nyi vawˬ teˇ mawˇ hpiˇ loˍ gaˇ a heh, laˇ lawˇ ca vawˇ maˇ htaˇ miˬ teˇ ha oˬ teˇ mawˇ vawˬ tiˍ htaˇ heh, uˉ chiˇ miˬ taiˍ vawˬ teˇ mawˇ maˇ loˍ gaˇ leh, laˇ chiˇ miˬ taiˍ liˇ vawˬ teˇ miˬ maˇ loˍ gaˇ leh, uˉ chiˇ hkawˇ oˬ nyi laˇ piˇ kuˬ tawˍ maˇ dawˇ hkawˇ miˇ cawˬ leh ngeh, laˇ lawˇ vawˬ kaˇ tawˍ maˇ dawˇ meh. Uˉ chiˇ kuˬ htaˇ nyi kuˬ htaˇ oˇ loˍ hpu vawˬ hkawˇ diˇ diˇ oˬ, laˇ chiˇ kaˇ htaˇ nyi loˍ shiˍ liˇ vawˬ hkawˇ haw haw loˍ, uˉ chiˇ mawˬ lawˬ nyi mawˬ htaˇ oˇ ca puˍ vawˬ hkawˇ diˇ diˇ oˬ, ca vawˇ hkawˇ haw haw loˍ gaˇ loˍ, miˬ taiˍ teˇ mawˇ maˇ doˬ, laˇ piˇ jawˇmawˇ vawˬ hpaˇ leh naˍ, chi dawˇ chi ci yeˬ leh naˍ oˬ chi gaˇ vawˬ chi le g'a loˍ gaˇ leh, g'a oˬ miˬ ka yaˇ oˬ chiˇ miˬ taiˍ vawˬ shuˍ teˇ hpaˍ awˬ leh, yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ neh ca oˬ neh nuˇ vawˬ neh teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ hoꞈ miˇ miˬ kiˬ vawˬ liꞈ maˇ pawehˇ doˬ, hkawˇ meh miˇ leh g'a kiˬ le maˇ pawehˇ loˍ gaˇ loˍ, laˇ piˇ yaˇ geh loˍ, laˇ lawˇ vawˬ neh geh loˍ, piˇ liꞈ piˇ miˇ cawˬ leh hu ve a leh oˬ, shawˍ liꞈ piˇ htaˇ vawˬ cawˬ leh hu sheˍ ve awˬ leh, piˇ miˇ k'awꞈ taiˍ vawˬ g'a loˍ, piˇ htaˇ leh k'awꞈ vawˇ vawˬ hu le g'a loˍ gaˇ leh, laˇ piˇ yaˇ geh loˍ, taiˍ htaˇ vawˬ taiˍ boˆ lawˬ oˬ, taiˍ miˇ miˬ ve a leh, laˇ lawˇ vawˬ ngeh geh loˍ, taiˍ htaˇ vawˬ taiˍ bawˬ lawˬ, taiˍ ngiˇ co loˍ miˬ ve a leh, hpu ca co loˉ yiˬ, hpu ca vawˬ hpu liˇ g'a loˍ, shiˍ ca liˇ vawˬ yiˬ loˍ gaˇ ve, shiˍ ca shiˍ le g'a loˍ gaˇ loˍ meh. Uˉ puˍ hk'aˬ ma chi k'awꞈ ve hk'aw vawˬ hu miˇ le maˇ myaˇ doˬ g'a, maˇ miˬ vawˬ g'a le ca loˍ gaˇ loˍ, chi shiˍ lawˬ maˇ vawˬ chi heˍ ve awˬ leh, hkawˇ meh miˇ vawˬ maˇ g'a kaˇ loˍ gaˇ liꞈ, maˇ vaˇ vawˬ g'a le dawˇ loˍ gaˇ loˍ, laˇ piˇ jawˇmawˇ hpaˍ oˬ dawˇ tiˍ vawˬ cuˇ lo tawˍ leh naˍ oˬ laˬ lawˇ jawˬ faˍ hpaˇ leh naˍ g'a tiˉ cho lo tawˍ leh naˍ jaˇ shuˍ chi htaˇ awˬ hkeh maˇ co-e doˇ jaˇ shuˍ chi naˉ bawˬ geh maˇ paw lo daꞈ. Jaˇ leh laˇ oˬ ka htaˇ viˉ sheˍ. A viˉ vaˬ awˬ bon te leh nawˬ a meh a htoꞈ ka cheˇ kuˉ maˬ ngawˬ lawˇ ma. So I was asking him to interpret what he just sang about. Laˇ huˍ yaˇ sawehˇ lo a ve kawˇ co chi co gaˇ sheˍ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo maˇ g'a laˇ jawˬ leh kuˉ sheˍ awˬ hkawˇ leh g'a kaˇ sheˍ yaˇ. Okay, so long time ago, when we were back in Laos and Thailand, so he did hear about, you know, or no k'oˆ ma kaˇ cawˬ k'oˆ leh. Okay, so they did hear about the New World, which is America, and he never thought that he were able to, you know, come here, but he's saying that now he's here. Hk'e te leh a meh a nyi co lo gaˇ leh, shu jawˇmawˇ teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ sheˍ pa taw, g'a kaꞈ leh heˆ sheˍ pa taw, awˬ miˇ lehˬ maˇ g'a lawˬ k'oˆ leh, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo g'a laˇ yaˇ leh. And he's also saying that now it's, you know, in his lifetime, you know, it made it possible that, you know, because of the Vietnam War that occurred, that they were able to, you know, have the opportunity to come to America. Hk'e te leh, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo g'a laˇ sheˍ a, aˬ miˍ htaˇ chaw mawˇ ve hawˬ nehˉ te pehˇ nehˉ te leh, laˇ gaˇ sheˍ hk'e liˇ chi te pawˆ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˇ sheˍ a, jawˇmawˇ yehˬ puˇ te g'a leh yehˬ puˇ hk'aw g'a ciˇ sheˍ leh laˇ gaˇ sheˍ a. And he also noticed that for some people, they were able to get to the New World through ships and boats. But now, you know, what he's saying is that during his time and for him, because the generosity of the American people, that they were able to provide, you know, like the airplanes for him to, you know, fly over here. Hk'e te leh, yehˬ puˇ hk'aw geh ve leh kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo gaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ ngawˬ sheˍ. Hk'aˬ lo ngawˬ a mvuhˇ miˬ daꞈ jaˇ leh tawˇ jaˇ hk'e nawˉ a yaˇ k'aw lo ca ngawˬ liˇ lo leh a, mvuhˇ a lo ngawˬ liˇ yehˬ puˇ hk'a pehˇ cawˇ sheˍ a. And he's saying that America is beautiful. Wherever he looks, there's, you know, fancy cars and other beautiful natures in America. Hk'e te leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve leh kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo laˇ sheˍ, ha liˇ maˇ g'a kawˇ caˇ leh ha kawˇ a shawehˇ te leh ha kawˇ kiˇ maˇ cawˬ. Awˬ bon henˇ leh shu jawˇmawˇ geh awˬ bon henˇ leh shu jawˇmawˇ ve kanˉ te caˇ sheˍ, shaˍ jaˇ lawˬ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ce yaˇ. He's feeling thankful and blessed that, you know, America is a different life from, you know, from Laos, where they had to go farming and they have to work their butts off to provide, you know, to find some food on the table. But here in America, it's different. It's more luxury. It's more, there's more wealth and riches, and so he's very thankful. Oˇ hk'e te leh chaw mawˇ chaw kehˉ a yuˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ liˇ a shawehˇ a nyi laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, ha maˇ kawˆ ve maˇ caˇ leh teˇ nyi leh liˇ ha maˇ kawˆ ve maˇ caˇ hk'e te sheˍ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ gaˇ leh, kaˇ laˇ ve awˬ liˇ daꞈ jaˇ sheˍ a pa taw chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ha maˇ kawˆ liˇ a, awˬ g'a hk'a leh hu leh hk'a leh g'a viˉ lawˬ hk'e te sheˍ awˬ bon jaˇ k'oˆ ce. He's also saying that even for the elders here in America, like, they don't have to work as hard as the people from, you know, Laos, where no matter what age you are, you're still gonna have to go farming and provide, you know, meal for yourself. Awˬ bon jaˇ leh k'oˆ a sheˍ leh awˬ miˇ leh lo. So he would like to thank everybody tonight.